Ez binatî xeyintî û bêbextî menda, derd û marê me adir, mij û dûn bira. Tîna menda, ez xub û vêşena, bina piron parçe, bina letî letî, bina bila erc hez her cara. Ço derd me nezan, ez koma çi gêrena. Ez menda miyon zulüm û zordarî, vêrnî roj guret, dem marker tarî. Dest niya bi amêşma ser, her cat bîn gazî, bî sûc gêrên bin çimûn, helê şandid bêxeber. Mi sarı ker berz neyar û zalim ber, ez biya yad Mehmûd Ebbas, ez biya Alîşêr. Ez biya Rustem Zal, ver ba xeynûn şiya, swariyûn xar kerd, mi lîng şayver. Hewsar dest ra veradiya, ne yar ne çarman şer. Şer, şer, neşka agir hêna pêser biyer.